Buen día, compañeros y doctora. El día de hoy voy a exponer sobre los sonidos patológicos en la auscultación pulmonar. Mi nombre es Sandy Greviela Vázquez Arrascue y voy a exponer sobre el murmullo vesicular y los estertores. Murmullo vesicular. Tenemos como su definición que es un ruido inspiratorio y expiratorio que puede escucharse en la pared torácica anterior o posterior y en la zona axilar. En la pared torácica anterior, en la posterior y en la zona axilar. Entre sus características tenemos que es un ruido de baja intensidad. También tenemos que su sonido corresponde a lograr llegar a la pared torácica después del filtro que ejerce en el pulmón. También decimos que es un sonido suave, de tono, frecuencia e intensidad bajos debido a la filtración de ruido. También tiene como característica que la fase inspiratoria es la que domina, siendo la más prolongada, mientras que la expiratoria es mínima. Como acá se va a reproducir el sonido del murmullo vesicular. Se va a repetir de nuevo. Estertores. ¿Qué son los estertores? Tenemos como su definición que son ruidos discontinuos, cortos, numerosos de poca intensidad, que ocurre generalmente durante la inspiración y que son similares al ruido que produce al frotar el cabello entre los dedos de una oreja. Dato importante, esto se da por la obstrucción de los bronquiolos distales, que estos pueden ser, que estos pueden tener la capacidad de modificarse con la tos. Estertores crepitantes. ¿Qué son los estertores crepitantes? Tenemos como su definición que se auscultan, o sea, que se escuchan en la fase final de la inspiración y se asemeja al despegamiento de un papel engomado. O sea, se refiere al despegamiento como una cinta. Tenemos sus tipos, los crepitantes finos y los crepitantes gruesos. En los crepitantes finos tenemos que son ruidos pulmonares discontinuos, ya que se da corta duración, tipo chisquido y tono alto. Este crepitante fino se da como un sonido similar al chisporroteo de la leña al quemarse en una chimenea, o sea, a las chispas que sale al quemarse la leña. Se escucha con mayor frecuencia durante la inspiración. Crepitantes gruesos, estertores. Estos son ruidos discontinuos de corta duración y tipo chisquido. Este sonido es similar al separar una cinta autoadhesiva. Esto se genera cuando en cualquier parte de la vía respiratoria existe la presencia de fluidos abundantes, o sea, tipo mucosidad. Estos se escuchan con mayor frecuencia en las bases pulmonares y son más obvios durante la inspiración. Vamos a escuchar los siguientes sonidos de los crepitantes finos y los crepitantes gruesos. Crepitantes finos. Ahora los crepitantes gruesos.
A continuación les explicaré acerca de los crepitantes. Mi nombre es Julia Stephanie Camacho Mendo y hablaremos sobre los crepitantes, ¿no? Vale la redundancia. Son las consecuencias de la presencia de líquido en los alvéolos. De este modo, pues cada vez que una persona inhala oxígeno, eh, el aire ingresa hasta los alvéolos, permitiendo aquí o provocando, ¿no? Un remueve de líquido, el cual va a producirse el sonido. Puede auscultarse como un burbujeo, es decir, al llenar un vaso con agua y soplar con un sorbete, ¿no? Ese sonido es parecido a los crepitantes. El pisar hojas secas o arrugar un papel. Este sonido, pues, suele aparecer durante el final de la inspiración, aunque en algunos casos también puede aparecer durante la expiración. Eh, pero en su presencia va a indicarnos que hay un líquido, ¿no? Entonces, que puede ser en este caso agua, o puede ser pus, o puede ser sangre. Pero ¿cómo puedo darme cuenta de esto? A nivel clínico, en este caso, pues debemos tener en claro ver la forma o las características del esputo de la persona, ¿no? El esputo que elimina a la persona. En caso si el esputo fuese blanquecino, no un poco claro, tipo mucoide, entonces pensaremos entonces que la causa principal de este sonido crepitante podría ser una insuficiencia ventricular izquierda o efisema pulmonar. ¿Cómo puedo diferenciar del uno al otro? Bueno, importante saber que la presencia de estos crepitantes ante un fallo ventricular izquierdo se debe a un aumento de las presiones pulmonares venosas que conlleva a un edema de pulmón con la congestión pulmonar. Como el ventrículo izquierdo, ¿no?, bombea la sangre que proviene de ambos pulmones, entonces un problema de a nivel ventrículo izquierdo, lo que va a provocar sería una congestión en ambos pulmones, comenzando por las bases. Entonces, por lo tanto, podremos decir que un paciente presentase crepitaciones en ambas bases pulmonares, podremos pensar que el paciente puede tener un fallo cardíaco izquierdo. En caso que el esputo pues sea purulento, ¿no? Pensaremos entonces en problemas infecciosos, por ejemplo, una neumonía o una bronquiectasias. También, y por último, pues podemos decir que si el paciente presentase, no sé, un esputo con sangre, pensaremos entonces que en las principales causas podrían ser la tuberculosis pulmonar, que sería uno, el cáncer del pulmón o también un embolismo pulmonar. Acá podemos apreciar mejor el sonido. Ese es como suena un sonido crepitante. A continuación, los silibantes. Los sonidos silibantes son la consecuencia de un broncoespasmos, ¿no? En este caso, con la luz bronquial disminuida, provoca una mayor turbulencia de aire, lo que pasa a través de él, provocando así el sonido que viene a ser similar a un silbido o un quejido o un sonido agudo, y generalmente pues aparece durante la expiración. Las causas van a depender del tipo de silbante, los cuales tenemos acá el polifónico y el monofónico, ¿no? El monofónico, como se puede apreciar en este sonido, bien, consiste en la presencia de este sonido, ¿no?, que escuchamos. Es un silbante, viene a ser más que todo de un solo tono. Eso sugiere entonces que el bronquio espasmos, ¿no?, está ocurriendo un solo bronquio y por lo tanto pensamos que es un proceso quizás maligno, ¿no?, como puede ser un tumor en el bronquio. Ahora, si la presencia o del silbante polifónico
sería diferente. Es decir, podemos acá escuchar. Esto entonces me sugiere diferentes, que la luz, ¿no? Sería por la parte de reducción, por lo que entonces los bronquioespasmos, un bronquioespasmo generalizado podría ser el asma alérgica, un EPOC, una neumonía, una bronquiolitis o una reacción alérgica. Acá lo podemos escuchar un poco más generalizado. El roncus se debe a la consecuencia de secreción bronquial abundante en la luz del bronquio. Se suele ocultar en un sonido grosero que podría asemejarse al crepitante, pero que puede aparecer tanto en inspiración como en expiración y que de forma característica desaparece en cualquier paciente que tose. Sus causas del roncus tenemos asma alérgica, bronquitis crónica, bronconeumonía, tuberculosis pulmonar y reacción alérgica. El estridor aparece como consecuencia de la función de las vías aéreas mayores y se oculta principalmente a nivel del esternón y de la tráquea, percibiendo con un sonido agudo. Sus causas del estridor tenemos cuerpos extraños, compresión extrínseca de la tráquea o bronquios mayores, cáncer bronquial o traqueal, epiglotis y tosferina. El frote pleural aparece como consecuencia de la fricción entre ambos pleuras cuando están inflamados, por lo tanto es un hallazgo que suele acompañarse de dolor pleurético. Y se escucha como un ruido similar al del roncus, pero que no desaparece cuando el paciente tose. Sus causas de frote pleural tenemos la pleuritis, neumonía y embolismo pulmonar.